Ekero ebikorwa by'ogusamba chisukuru bigendete kwenekibwa chinsemo ao nigo kuborigwa kwarure guchasa abaibori gukwanera abana babo igoro y'ekemira ky'omugusi ninkige goteba ase baria bagusamba chinyomba kagukwana cia BCI nigo mworokia munene bw'esukuru ya sekondari ya Kerongorori Daktari Peter Nyamoko aborire abaibori gochia kwarigania abana baba senchera yobotoereru eri abana babo basiboke ase okubaerere mechando eri bagwetera boigo nigo amentire goteba buna ase ensemo yabo aborokia bakorire aria baganeirie gokora na kuboria abaibori goikerania ensemo yabo ase ogota ase okobundisa gusokwegeria abana na koba mworokererio ya maskani. Kagukwanira eng'ana y'ogusamba gw'echisukuru nigo omworokia omonene bw'esukuru ya sekondari ya Kerongorori Daktari Peter Nyamoko ababorire abaibori gukwanira abana babo naki ekemire ky'omugusi kegoteba igoro y'ogusambwa kw'enyomba. Sekuru kale omonto kale gusamba enyomba muneyo obonyansi bori bwayire ebintu byayire nini korora mwale muna abantu bakobimba amagoroga batambuki buliri monto bimba amagoro iteka amaira umuntu gwanyora ukule n'abana tubaletere bice muneyo bamanye na ali ese skuru no sobo edo mweli no mwabo ebintu by'abana bamwabo no bireme ebyaye no bireme ekerako ko kekebiritiga osamba kilana njire kikwenda nengana muneli mno mugusi mindu mwanyagetinge mbuya abantu baitu bayimanye abana baitu batebigu tutigane ne kitogoro kobo starabu obonge mpaka tokwobo abana baitu mpaka twasoka ko batebe bamanye na bintu byo mwana omwaba ali skuru bawane ko bisika bamanye na narenye bya yembi wana tosiku bamanye na amali muno mogusito bwate ensemo ya mali yetu ni skuru etitwaro siria usi kagukwana ase BCI ime skuru yigotoka ase sub county ya Kenyenya county ya Kisii nigo Nyamoka atebire bunanere buyabo iburi gochia kwarigania abana baba se chinjera kyobotwereru buchibo mutimo ko mutambe ogocha ng'aneli ogocha na no mwana ndimoko igora tange report form tange fees balance tango nini ng'aki wakora bubeiga omwana awaswa no bwoba asomochi nonyo bwate mang'ana mwayo je kugamba nere baadaye akotebi igoro y'esukuru yaye ayande abo bisiara agero chogo tokonya muno moibori mwana olibona okwobwa orawe chitaganiri okwomoyo kwanyara na ebisete rumu mali asensemo yabo buna borokia nigo banyarire kwenyakora boikeranu buna gotwerera gosenywa no kurara kwarara uragire to musaja boli uragire to kanda kurara utamete mwana tarangire ekimesa nerashiriki ase ndagire ya morogo baroro mwana ng'akiale nyaye maiso molige ng'aki yakwa bariri amaiso omanya na yaya gwekegendo kerega bono tutegeta abana chinyomba chetu bale freestyle tutigete chinyaroka kimba mura kiroyo makole byaye boigo niga mentre goteba bunanere buyabo buri korokereria abana babo ebitambukiro by'ubugima na gwetanga kurwase bikore byo gutaka komenya ubugima bataraikera batebi tovotiero gatia oyole skuru no yotali skuru oyole skuru yoboroso yole skuru eskendali yole skuru university bata ko yoroboroso arrekane mno olwe university yole university mino yole university atakorrekana mno yoli kirwegas atakenya nera rundi nyanende ngayaru tekonguso mwano ancho mwana siasa fulani oyo nano kwara sotanya ko mwara se kyoganeretia mwanje omwere nigo Nyamoka benekeirie abaibori mbabasa gutwara boba bonde bwensi igoro y'amasomo y'abana babo anana ubabwato ko gukinka somutimo komoke kubwatikana n'ebikoro by'ogusambo gw'echisukuru amono bali babwata abana ase form 4 tutawese kuwa bwana ase njo mwana ichakange chi wiki engima mari after mwegansa na igo bana opotesire sana tumna balimu twakole kitokonyara kwakisha na syllabus yaikire ase abangire goika ase tamwe ya kabere ko reporter igeta Senigen Soko TV inchete tanapo rinaris kama